Se viene otro fin más emocionante de MotoGP. Marc Márquez, más líder que nunca, llegará a su séptimo campeonato del mundo e igualará a Valentino Rossi en la máxima categoría. Este domingo 24 de agosto a las 14 horas tiempo del centro de Europa, el Gran Premio de Hungría desde el Balaton Park Circuit. No te pierdas toda la emoción de MotoGP. Seguiremos informando todos los detalles acontecidos en este gran evento. Hasta la próxima.